Nyob zoo. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, qhov live no na yom, kuv yuav los tham txog ntawm kev tu cev ntawm peb cov poj niam na yom. Ces hmo no zoo siab txais tos txhua leej txhua tus los koom kuv Maiv Neeb, kuv yuav los tham txog kev tu cev ntawm peb cov poj niam uas tias hnub nyoog pab mas li 30 xyoo pais lawm peb yuav tsum tu cev li cas no na yom, los yog tias tsis hais cov laus cov hluas kev tu cev xwb nkag los na yom. Ces hmo no kuv qhia nej tias, tsam no kuv thooj kab no pib tawv lawm. Kuv thooj kab no pib tawv na. Kuv thooj kab no pib tawv lawm vim kuv tau kuv pais hno tshuaj na. Ces nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, kuv los tau ves las lub plaum a, 6 nas this na yom. Thov txim ua 6 nas this qeeb me ntsis, yog li ntawd leej twg nkag los lawm leej twg yog niam tsev uas tias yuav tu cev li cas kuv tus txiv thiaj nyiam kuv, yuav tu cev li cas kuv thiaj li zoo nkauj rau kuv tus txiv, yuav tu cev li cas kuv thiaj li yog ib tug niam tsev uas nws xav nyob ze kuv ib yam thaum hluas na yom. Yog li ntawd leej twg nkag los lawm no ces kom share, yog li ntawd kuv thov kom share kiag. Nyob zoo 100 leej uas los ceev na yom, hmo no peb los qhia txog ntawm kev tu cev ntawm peb cov niam tsev. Yog li ntawd kuv thov kom share yom, thaum kuv nyob mus share xov tooj tag los tog ces peb pib kiag xwb yom. Peb pib ceev mus ceev. Kuv nyiam hais kuv lo lus no vim tias xyov cas kuv los ceev mus ceev tiag, vim tias los ceev mus ceev tiag tiag. Los ceev mus ceev tiag. Yog li ntawd koj yog ib tug niam tsev koj tias, yog vim li cas kuv tus thaub tsis hlub kuv li ne? Yog vim li cas ne? Yog vim li cas? Nyob zoo rau 200 leej uas los ceev na, nej los nej txhob saib kuv deb deb os, nej comment rau kuv thiab. Nyob zoo kiag rau niam tsev hnub muas tus neeg zoo nkauj. Mej qhab 100 lab. Laij xum keej tshaj plaws li, laij tag laij thiab laij tag laij thiab, laij ntau tshaj plaws li na, siv zog laij tiag tiag na, laij keej tshaj plaws li lawm thiab. Kuv thov kom share tso na, kuv thov kom share na yom. Kuv hnov kuv tus kheej tias kuv share ntev dhau no tab sis mas kuv hais kawg kuv yuav tsum tau share. Kawg yuav tsum tau share, yog li ntawd hmo no kuv los qhia txog ntawm kev tu cev rau peb cov niam tsev txhua leej txhua tus na yom, hais tias peb yuav tsum tsim nyog los yog tias yuav tsum tu peb lub cev li cas phwj kom peb tus txiv tsis txhob npws peb los yog tias phwj kom peb tus txiv lawv ho xav hlub peb tshaj qub tuaj na. Yog li ntawd leej twg xav paub no ces nkag los. Leej twg tsis xav paub los kuj nkag los, kuv ntseeg tau tias txhua leej txhua tus yeej xav paub. Thiab kuv ntseeg tau tias txhua leej txhua tus nyias yeej txawj txawj tu nyias tus kheej lawm. Tab sis kuv kuj hnov ib co niam tsev tias, niam laus, yog vim li cas kuv tus thaub mas nyiam nyiam tham hluas nkauj los yog tias kuv tus thaub mas nyiam nyiam ua hluas nraug li ne, zoo li kuv kuj tseem haib kawg thiab na no na yom. Yog li ntawd leej twg nkag los lawm no ces sau nyob zoo thiab. Os, ces kuv kuj thov, kuv pais muab kuv xov tooj no, kuv pais live nyob hauv TikTok thiab tso. Kuv pais live nyob hauv TikTok thiab tso na. Hnub no thov live xom nyob rau hauv ntawm, thov live xom nyob rau ntawm ib tshooj TikTok. Ok. Os, nyob zoo txhua leej txhua tus lawm, nyob zoo nej 300 leej, 300 leej hauv no ces kuv yuav mus kom xov tooj ntev luaj yom. Qhia kev tu cev, cas yim yim na, kuv qhia nej tias leej twg siab kub ces tsis tau khoom zoo na. Xav qhia, qhia, maj maj ces qhia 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 no, qhia kev tu cev. Maj maj ces qhia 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 no xwb tsis paub yuav yog qhia dab tsi qhia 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 no yom. Ces tos me os, tos me os, tos me, tos me os, tos me, tos me os. Ob no nej mus hauv lub ntuj online no nej pom dab tsi na, nej hnov dab tsi nrov na, nej hnov tsov rog, nej hnov covid na. Ok, muab no. Ok, tsis pub xiam ves las, nyob zoo txhua leej txhua tus, nyob zoo cov phooj ywg hauv TikTok, nyob zoo cov phooj ywg hauv Facebook na. Kuv lub me xov tooj no ntshe cas nws yuav pom kuv zoo nkauj tag npaum li, pom kuv tib tug daj rhuv qauj le xwb, yog ua li cas lawm ua. Yuav tsum ua, cas yuav mus pom kuv haib tag npaum li ua, kuv mus sim effect me ntsis tso. Ua, hmo no liab ntsuab liab ntsuab. Kuv kuv share rau koob rau koj, ua tsaug, ua tsaug rau koj na niam tsev hnub tus neeg zoo nkauj. Ok, yuav li no xwb. Yuav li no na, ces yog li ntawd kuv tsis pub kom nej xiam ves las rau kuv ntau thiab lawm, tab sis kuv hais nej tias nej los koom kuv ces 5 nas this ua ntej ces yog thov kom share nkaus xwb. 5 nas this ces thov kom share nkaus xwb. 5 nas this ces thov kom share nkaus xwb, yog leej twg maj ces tag kam, leej twg tsis maj no ces tau hauj lwm. Leej twg maj ces tsis tau hauj lwm, leej twg tsis maj ces tau hauj lwm. Ok, ces li ntawd na, li ntawd ces nyob zoo na, nyob zoo txhua leej txhua tus na yom. Hmo no kuv niam Tsav Npis hais tias Maiv Neeb, kuv kuj yuav los tham txog ntawm kev uas hais tias peb yuav tu cev li cas no na yom. Kuv ntseeg tau nej sawv daws hais tias nej yog ib co niam tsev uas zoo nkauj thiab keej thiab muaj yeej tshaj plaws li lawm, tab sis yog vim li cas kuv hais tias peb yuav tsum tau tu cev na yom? Yog vim hais tias peb nyob rau txheej tam sim no na yom, lub ntiaj teb no dav dav li lawm na, yog li ntawd kev kam uas peb yuav sib ntsib los hais tias kev kam uas peb yuav sib nrhiav tau xws li cov hluas nkauj hluas nraug los yog tias cov tib neeg uas xav sib tham xwb nyob hauv lub ntuj social los yog tias hauv lub qab ntuj online no xwb ces yooj yooj yim heev li. Yog li ntawd tsis tas hais ntau na yom, hais tias yus ua cas tej thaum yus tus txiv nws pheej noj cai yus los yog vim li cas? Vim tias yog no muaj lub ntiaj teb Facebook no na yom. Yog zoo ib yam txheej thaum ub, nyob zoo rau 100 leej hauv TikTok thiab leej twg nkag los sau nyob zoo na. Hmo no kuv los hais txog ntawm kev tu cev thiab kuv yuav qhia txog, me tub ntxhais koj los ntswg lawm, kuv yuav qhia txog ntawm kev tu cev rau peb txhua leej txhua tus na yom. Ces kuv yog Maiv Neeb niam Tsav Npis qhia tag qhia thiab qhia tag qhia dua. Ces phwj tsis pub xiam ves las na yom. Yog nej los pom kuv hauv TikTok es kuv lub ntsej muag qauj le no ces nws yog lub tha ma das lawm vim tsis paub xyov yog zoo cas ho zoo li no na yom. Ces kuv hais nej sawv daws tias kuv yog ib tug niam tsev kuv muaj tsib tug me nyuam na, kuv yog ib tug niam tsev kuv muaj tsib tug me nyuam. Yog vim li cas kuv hais nej, kuv ho hais rau nej sawv daws tias kom peb yuav tsum tau tu cev rau peb tus kheej na yom. Os, me tub ntxawg, me tub keej, nyob zoo rau 700 leej hauv TikTok, hmo no kuv yuav los tham txog kev tu cev rau peb cov niam tsev leej twg xav zoo nkauj nkag los. Paj Yeeb, Paj Yeeb, los los mas hais koj tsis koj. Nyob zoo txhua leej txhua tus na, leej twg nkag los lawm, hmo no kuv los hais txog kev tu cev rau peb. Me ntxhais koj pab muab mas cov pua sev pem koj tso mas sob. Tu cherche ya photo de maman. Oui, ramène tous les papiers là. Oui, un autre, un autre. Il y a le photo de maman. Il y a maman ou pas? Kuv yuav los hais txog ntawm kev tu cev na, kuv hais nej sawv daws tias nej txhua leej txhua tus yeej keej tu cev tshaj plaws li na. Oui, c'est celui-là, celui-là, c'est bon. Ces daim no na yom, daim no nws yog ib daim duab piv txwv rau nej sawv daws na. Qhov no mas kuv tsis yog tias kuv yuav xu los kuv yuav khav rau nej sawv daws os, tab sis ob daim duab no kuv muab qhia piv txwv rau nej sawv daws na yom, hais tias kev tu cev ntawm peb tus kheej nws zoo li cas na yom. Daim no no ces nws yog kuv tus kheej thaum kuv tsis tau los nyob hauv online na, uas kuv tsis txawj tu cev los tias kuv tsis txawj tu kuv tus kheej na yom. Nej saib daim duab ntawm no hauv TikTok los ib yam, hauv Facebook los ib yam na yom, tej zaum hauv TikTok yuav pom tsis tseeb heev thiab nws ci heev dhau lawm na yom. Daim no yog daim thaum kuv los nyob hauv online es kuv tu cev na, ho daim no yog daim thaum kuv tsis tau nyob online es kuv tsis tau tu cev na yom. Ces yog vim li ntawd kuv yuav hais rau peb sawv daws tias yog vim li cas peb thiaj yuav tsum tau tu cev na yom. Kuv hais nej sawv daws tias kuv yog ib tug niam tsev uas kuv muaj, thaum no kuv hnub nyoog twb tsis tau txog 30 xyoo na, thaum no kuv hnub nyoog nyuam qhuav yog pas mas li 20 tawm xyoo xwb na yom. Vim hais tias kuv yuav kuv tus txiv ces nws muaj hnub nyoog dua kuv na yom. Ces nej sim saib kuv xa tha nab kas puag thaum kuv tsis tau tu cev, kuv ntsej muag los txoom, kuv ntsej muag los txoom, ntsej muag los tsis zoo nkauj na yom. Tsis hais xoo plaub hau los kuj tsis haib na yom. Ho kuv tus kheej kiag xwb los kuv puv puv, thaum no kuv muaj 70 kis lus na. Ho thaum no na yom, thaum no nws nyuam qhuav yog xyoo tag los xwb os yom. Xyoo tag los thiab tam sim no ces kuv zoo yam no na. Tsis hais thaum no na, kuv hais nej sawv daws thaum no twb yog thaum kuv mus npun mus ngas lawm ntag os. Thaum no twb yog thaum kuv mus npun mus ngas, mus npun mus ngas los tias thaum no twb yog thaum kuv tawm mus fev tawm lawm ntag na. Nyob zoo rau cov phooj ywg hauv TikTok, leej twg nkag los lawm sau nyob rau kuv Maiv Neeb na, hmo no kuv los qhia txog kev tu cev ntawm peb txhua tus niam tsev na yom. Ces thaum no twb thaum kuv tu pais npus pais ngas lawm ntag os, thaum no yog Yasmin lub npus lub ngas uas peb sib ntsib nyob rau pem uas Yasmin peb hais tias July 4 nyob rau Fab Kis teb na yom, thaum no ntag na. Tab sis thaum no no ces thaum kuv twb tsis, thaum no thaum kuv twb los nyob online lawm os. Ces kuv thiaj hais rau nej sawv daws tias nws muaj qhov txawv txav npaum li cas, yog li ntawd kev saib xyuas peb tus kheej nws thiaj yog ib yam tseem tseem ceeb na yom. Ces yog li ntawd hnub no koj yog ib tug niam tsev uas koj muaj hnub nyoog li cas lawm los nws tsis tseem ceeb na yom. Yam uas peb yuav tsum tau ua tshaj plaws ces nws yog peb lub ntsej muag na yom. Peb lub ntsej muag vim tias kuv yog ib tug neeg uas kuv yeej tsis kheev siv tshuaj rau kuv lub ntsej muag li na. Kuv tsis kheev siv tshuaj rau kuv lub ntsej muag li na yom. Kuv yog ib tug neeg kuv tias kuv xav kuv naj tha maj xaj los yog tias ntsej muag tha maj xaj xwb na yom. Ces kuv yeej tsis kheev siv tshuaj rau kuv lub ntsej muag. Hauv TikTok kuv thov txim uas nej pom kuv daj daj li no, kuv tsis paub xyov yog kuv lub koob zoo li cas na yom. Tsis paub xyov kuv lub koob zoo li cas ces nej thiaj li pom kuv daj daj na yom, tab sis kuv yog ib tug plhu, ib tug neeg uas plhu kiab kiab plhu tshiab tshiab na. Ces kuv hais nej sawv daws tias ib nws yog peb lub ntsej muag uas peb yuav tsum tau kub siab rau na. Tab sis kuv yog ib tug neeg kuv nyiam nyiam haus dej yom, kuv nyiam nyiam haus dej heev. Kev haus dej yuav pab tau rau kom peb cov nqaij tsis txhob qhuav qhuav thiab yom. Tab sis yog vim li cas peb laus zus, peb lub hnub nyoog laus zus, peb cov tawv nqaij nws ho cia li qhuav zuj zus qhuav zuj zus. Qhov ntawd vim peb qhaj collagen nyob rau hauv peb lub cev li hais tias peb cov xyus loj hlob los tias peb lub cev uas nws yuav loj hlob ntawd na yom, nws tag zuj zus na yom, nws tag zuj zus lawm ces thiaj ua rau peb lub cev ntaj ntsug laus zuj zus los yog tias nqaij qhuav zus, nqaij ntsws zus, nqaij tsis zoo nkauj ib yam thaum peb nyuam qhuav hlob ib yam li ntawd na yom. Ces yog li ntawd kuv hais nej sawv daws tias peb yuav tsum tau tu peb tus kheej thaum peb hluas no ces peb yuav zoo nkauj mus raws npam tha maj xaj na. Peb yuav zoo nkauj mus raws npam tha maj xaj, tab sis yog thaum peb laus no lawm no ces peb yuav tsum tau siv tshuaj pab lawm. Yog peb tsis siv tshuaj pab no ces peb tus kheej no nws yuav tsuas muaj qhov tias nws xaus zus xaus zus xaus zus pais xwb na yom. Zoo ib yam kuv thaj duab ntawm no na. Thaum no kuv tseem hluas tshaj na yom, thaum no kuv lub hnub nyoog tseem hluas tshaj, tab sis kuv tus kheej nws yuav laus tshaj thaum kuv laus no lawm na. Thaum no hnub nyoog 30 xyoo os, thaum no hnub nyoog 20 xyoo xwb na yom, nws pom qhov txawv txav. Kuv zaum no kuv kuj dawb zoo nkauj tuaj lawm, dawb zoo nkauj tuaj lawm. Kuv tus kheej los kuj txawj tu ntsej muag tshaj qub tuaj lawm na. Ua tej zaum ci dhau nej yuav tsis pom tab sis mas nej saib kuv ua daim duab no ua tua yam yom. Ces yog li ntawd kuv hais nej sawv daws tias kuv thiaj tias kev tu peb lub cev no ces nws tseem tseem ceeb na yom. Thaum koj tsis tu cev no ces koj yuav yog ib tug neeg, tab sis thaum yog koj tu cev lawm koj yuav yog ib tug neeg. Yog li ntawd hnub no nej tias kuv tus txiv nws pheej tsis nyiam kuv los tias nws pheej mus mus tom tej na yom, nej yuav tsum nco ntsoov tu nej lub cev ntaj ntsug saum no na. Nej tu nej lub cev ntaj ntsug, lub ntsej muag kuv hais nej sawv tias tsis txhob mus tsim txiaj dhau lawm npam tias, o, kuv tsis nyiam siv tshuaj li ces kuv nyob tha maj xaj. Nco ntsoov hais tias xa mais no na yom, hluas nkauj muaj pawg yawg nyob ntawm tej na yom. Poj niam muaj coob tshaj txiv neej nyob rau hauv qab ntuj no lawm na. Poj niam muaj coob tshaj rau txiv neej lawm. Qhib xov tooj thaum twg poj niam xav muaj dab tsi rau txiv neej saib los qhib koob pham ntau. Yog li ntawd thiaj ua rau cov txiv neej muaj cov txiv neej siab qaug leg los yog tias siab qaug lais mus rau cov hluas nkauj xwb. Peb txawm kho tsis tau npaum li peb 15 xyoos los kuv xav neb nam rau nej sawv daws tias peb lub ntsej muag peb yuav tsum tu kom peb yog ib tug niam ntsev uas lab dam ib yam li peb. Nyob zoo rau koj niam laus Hnub Tshiab hais lus txhawb siab 100 lab na yom, ua tsaug pab kom tseg na. Yog li ntawd kuv hais nej sawv daws tias peb yuav tsum tau tu peb lub cev na yom. Yog li ntawd nej lub ntsej muag no yog nej tsis kheev siv tshuaj dua, kuj mus yuav tshuaj los siv, tsis cas pes tias yuav siv tshuaj dab tsi lawm. Yog nej siv tshuaj dawb lawm nej yuav tsum siv tshuaj poob kas tshav ntuj na yom, npoo txhua tuaj mus na yom. Nej siv tshuaj dawb rau nej lub ntsej muag lawm nej yuav tsum siv tshuaj tiv thaiv tshav ntuj. Yog nej hais tias kuv ntshai tsam dub siv ces ntshe kuv haj yam tsis zoo nkauj. Nws yog lub tha ma da, yog hais tias nej tu nej ib ntus nej tsis tu nej ib ntus ces nej yuav yeej tsis pom qhov kev txawv txav os. Kuv hais nej sawv daws tias thaum kuv los nyob rau hauv online na, coob coob leej hais rau kuv tias kuv nquag tshaj qhov qub, kuv yeej lees txais tias kuv nquag tshaj qhov qub lawm. Vim hais tias yus yuav tsum tau tu yus tus kheej na yom. Yus yuav tsum tau tu yus tus kheej kom txhua lub sij hawm yus tus txiv tsis txhob pom hais tias yus yog ib tug me thaub uas hnav tiab ntaub los yog tias hnav tsho, hnav khaub ncaws npam tias ib tug neeg pog laus na. Nej xeem kej thaum nej tus txiv tuaj tham nej mas yog vim li cas nej tus txiv xav hnia nej txhua lub sij hawm ho xav nyob ze nej txhua lub sij hawm ho yeej tsis pub ib tug txiv neej npam tias leej twg tuaj xauj xwb mas cuag li twb yuav tau nej tus kheej na. Me ntxawg nqa pais tod. Thaum ntawd yog vim li cas nej tus txiv yuav nyiam thiab qaug hlub qaug quav rau nej ua lwj ua liam yog vim li cas na yom? Nej xeem kej no nej mus saib nej cov duab thaum hluas hais tias nej tu cev npaum li cas na yom. Nej yeej tsis pub nej tej plab hau no kom hais tias yuav quav yiv tw tas li los yog hais tias yeej tsis pub nej cov ntsej muag los yog tias nej lub ntsej muag no kom nws phem nkauj, yeej tsis pub kom nej tsw quav hniav, yeej tsis pub kom nej tsw quav tsw tshuaj tsw zis, nej yuav tsum tsw dej txiag ntxiag. Tsw dej txiag ntxiag tsis tau tias yuav tsw pa fas tas li tas li os. Tej zaum xas mais npu las thaum ub peb twb tsis txawj siv pa fas, kuv ib tug neeg kuv tsis nyiam siv pa fas los tias kuv tsis nyiam siv nab hoom ib txwm na. Tab sis yus yuav tsum muaj qhov tias tsw dej txiag ntxiag, txhuam hniav kom tsw qab ntxiag, ib yam li ntawd na. Txhuam hniav kom tsw qab ntxiag los yog tias yus lub ntsej muag no yuav tsum liab xov xaiv, di ncauj yuav tsum tha, phwj kom nws pom yus yus thiaj zoo ib yam ib tug neeg hluas thaum ub na yom. Txawm tias niaj hnub nim no koj yug me nyuam rau lawv tag koj tawv plab txaij tag lawm los nws yog lwm tha ma da. Yog hnub no koj tawv plab tsis txaij, nws kuj yuav mus yuav ib tug, vim yog koj muaj tsis tau me nyuam rau nws. Ho yog hnub no koj ho los yug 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 me nyuam tawv plab txaij tag lawm los nws kuj yuav mus yuav ib tug thiab. Es me neej yog koj hais li ko yuav ua li cas no yom? Yuav ua li cas? Ib, yus yug me nyuam nws yog ib tug niam tsev uas tshaj lij tshaj plaws lawm. Yog li ntawd thaum yus yug me nyuam tag lawm yus yuav tsum tu yus lub cev, tsis hais sab nraum no kuv hais nej sawv tias, txawm hais tias thaum nws muab yus hle khaub ncaws tag, yus tawv plab txaij tag lawm los tsis ua li cas na. Qhov ntawd nws yog lwm tha ma da ntawm txhua leej txhua tus. Ib, yog tsis xav kom plab txaij mus nrhiav tshuaj kom plab txhob txaij coj los pleev. Ob, yog yus lub cev nkauj xwb ntuag tag lawm tsis zoo nkauj, mav xus cov kab thoob ntuag tag lawm, mus nrhiav tshuaj coj los haus. Nyob zoo no koj thiab me neej, nco ntsoov kuv lo lus no na, lub cev qhuav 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 npaum tias tus txiv pw tsis muaj a loos, pw tsis zoo, tsis muaj dej tsis muaj kua lawm, pais nrhiav tshuaj los haus. Lub cev mav xus kab ntuag tag los kuv hais nej tias tam sim no muaj cov tshuaj 15 xyoo, muaj cov tshuaj qhov dab tsi haus kom cev no haus kom cev, lub cov kab na yom. Nyob zoo rau koj thiab me neej, tus neeg keej thiab kuv pom koj ua taum me neej rau seb ua taum kuv yuav tuaj nrog koj de taum na. Nej nco ntsoov os, nej nco ntsoov hais tias muaj tej co tias yug me nyuam thiab muaj txiv lawm ces lam mees li no na. Kuv hais nej tias yog nej hais lo lus tias lam mees no ces nej yuav laus tshaj nej lub hnub nyoog 10 npaug na, 10 npaug na. Nej saib kuv tus kheej, kuv tus kheej thaum no, thaum no yog tam sim no hnub nyoog twb yug me nyuam tsib tug tag os, thaum no nyuam qhuav yug ob tug xwb os sob. Thaum no nyuam qhuav yug peb tug xwb na, thaum no twb yug tsib tug na. Thaum no hnub nyoog 20 tawm xyoo xwb na, tam sim no hnub nyoog 30 xyoo na. Nej saib tias nws sib txawv npaum cas na yom. Yog yus hais tias thaum twg nej pom hais tias kuv zoo nkauj txaus lawm no na yom, txhob dag kuv muaj siab os, kav tsij tuaj nrog peb ua teb tuaj ho tuaj Maiv Neeb yuav tuaj na. Nej yuav tsum tsis txhob pom tau tias nej zoo nkauj txaus lawm na. Nej yuav tsum paub txhim kho nej tus kheej. Yog li ntawd, nws tsis muaj dab tsi nyuaj noj cas hais tias nej yuav pom hais tias nej yuav tsum txhim kho nej tus kheej na yom. Nej yuav tsum pom tau li ntawd. Yog li ntawd ib yam li kuv hais nej xwb na, yuav siv tshuaj dab tsi uas yuav ua rau kuv lub plhu zoo nkauj tshaj qub tuaj? Yog siv tshuaj dawb lawm yuav tsum siv tshuaj poob kas tshav ntuj. Yog nej hais tias ok kuv yog ib tug neeg dub dub, Paj Yeeb, Paj Yeeb, los no mas hais koj, yog kuv yog ib tug neeg tawv nqaij dub dub kuv yuav li cas kuv thiaj li dawb tau na yom, kuv yuav cas kuv thiaj dawb tau, nws kuj muaj tshuaj pab thiab. Muab mas lub xav qhav da da ntawm koj los. Nws muaj tshuaj dawb, dawb da dej kom yus dawb tau na. Dawb los da dej los tau, ho pleev los tau, nws muaj. Txhua txhua yam kuv hais nej tias muaj tag na. Tshuaj yuav haus kom yus cov kab, yus cov mav xum, yus cov kab, yus lub qhov chaw ua neej ntawd nws nqawm zawm tuaj los muaj. Tshuaj kom tawv plab tsis txhob txaij los muaj. Tshuaj kom cev noo los muaj. Tshuaj kom yus dawb mos los muaj. Nws muaj tag nrho. Yog nej tsis xav kom nej hnub nyoog laus tshaj nej tus kheej, nej tus kheej laus tshaj nej lub hnub nyoog, los yog tsis xav kom nej tus txiv ntsia nej yog ib tug me thaub no ces nej yuav tsum tau nqis peev rau nej tus kheej na. Muaj ib co niam tsev mas tias kuv muaj txiv ces kav liam os, kuv niag txiv ces yeej nyiam kuv li yam no, tab sis mas nej nco ntsoov, nej mus ngas lub twg yog tus txiv neej twg uas nws ntsia rawv, ntsia rawv cov poj niam ua hnav tiab luv luv, kav ceg dawb dawb, xub ntiag nruj nreem, nqaij dawb mos nyoos, plaub hau ntxhee nkees, ntsej muag dawb paug lawv saib tus ntawd xwb os. Ho tus es quav yiv tw, ho hnav khaub ncaws tha ma da lawv tsis saib li os. Lawv tsis saib vim tias zoo ib yam lawv niag pog tom tsev xwb lawv yeej tsis saib. Tab sis hnub no nej cov txiv neej tawm rooj plaws lawv saib dab tsi? Lawv saib kiag tus tib neeg zoo nkauj rhib. Hnub nyoog txawm laus lawv tsis khe tab sis mas lawv hnub nyoog laus xwb tab sis lawv tus kheej qhuav zoo nkauj na. Luag tias saib sab nraum no xwb, saib sab nraum no xwb lawv yeej tsis pom sab hauv. Lawv tsis pom sab hauv tab sis lawv tsuas pom tias sab nraum no ib tug neeg txawj txawj tu cev xwb. Yog li ntawd nej yuav tsum tu cev kom nej lub hnub nyoog nws muaj hnub nyoog tshaj, tab sis nej tus kheej zoo nkauj tshaj qhov nej lub hnub nyoog na. Nej yuav tsum tu cev os. Yog nej tias ib qho los tsis muaj nyiaj, ob qho los tsis muaj nyiaj, peb qho los tsis muaj nyiaj, thov txim uas kuv tau hais cov lus no tawm. Yog vim li cas kuv hais cov lus ntawd? Vim hais tias peb lo lus hais tias tsis muaj nyiaj no ces lo rawv ntawm peb Hmoob qhov ncauj. Yav thaum ub kuv hais thiab os, tab sis nws tsuas yog yav tag los lawm xwb na. Tab sis hmo no vim li cas kuv siv kuv qhov ncauj los hais? Vim tias kuv yuav hais rau kom nej nkag siab. Kuv yuav hais rau kom nej nkag siab, tab sis mas kuv tsis siv cov lus tias kuv tsis muaj nyiaj los tias kuv tsis siv cov lus tias kuv ruam ruam, kuv phem phem nkauj, kuv tsis siv cov lus zoo li ntawd lawm. Tsis siv cov lus zoo li ntawd lawm. Cov lus ntawd yog cov lus nag hmo tsaib no thaum kuv hais lawm xwb. Yog hais tias hnub no koj xav zoo nkauj, yuav tsum nqis peev rau koj tus kheej. Yog hnub no koj tsis xav nplam tus neeg koj hlub, koj yuav tsum nqis peev rau koj tus kheej. Noj tsam hais tias tus neeg koj hlub yuav nqa cov nyiaj hauv koj tus lub tsev na coj pes rau lwm tus na, koj yuav muab yuav ib lub qhob peeb xwb los koj khuv xim ciaj khuv xim tuag. Koj yuav muab yuav ib ce zam hnav xwb los khuv xim ciaj khuv xim tuag. Koj yuav mus yuav ib ce rau koj xwb los koj tias cia yuav rau kuv cov me nyuam khuv xim tag npaum no na. Es cia yuav rau me nyuam, cia tu yuav khoom vaj khoom tsev, cia yuav noj yuav haus rau hauv tsev xwb na. Es tsis kam nqis peev qho rau yus tus kheej li na. Nco ntsoov os, hais tias xav rau lwm tus tab sis tsum xav rau yus tus kheej thiab na. Hlub lwm tus tag nco ntsoov hlub koj tus kheej thiab os. Nco ntsoov tias tsis muaj koj tus kheej koj yeej tsis muaj cov me nyuam. Nco ntsoov tias tsis muaj koj, koj tsis zoo nkauj koj tus txiv yeej tsis nyiam koj. Nco ntsoov tias koj tsis yog ib tug niam tsev zoo koj tus txiv yeej tsis yog ib tug txiv tsev zoo. Yog li ntawd hnub no nej cov txiv tsev uas xav kom peb cov niam tsev zoo nkauj yuav tsum muab nyiaj rau nej tug poj niam coj mus yuav khoom siv thiab. Peb cov niam tsev uas peb txawj khwv yuav tsum khwv nyiaj pes tu yus tus kheej thiab. Es tsis txhob cia yus tus txiv nqa nyiaj mus ua cov uas lawv toob kas yus tus txiv na. Yus toob kas yus tus txiv na, yog ntawd yuav tsum hlub yus tus kheej npam tias yuav tsum kho yus tus kheej na. Peb cov poj niam Hmoob ces pheej hais tib qho tias tsis muaj nyiaj. Yog leej twg hais lo lus no ces yuav tsis muaj nyiaj mus tag ib sim neej. Yog leej twg nyiam nyiam hais lo lus no yuav tsis muaj nyiaj mus tag ib sim neej. Hais pab kas rau nej li ntawd. Yog li ntawd leej twg uas npam tias xav kom zoo nkauj, yuav tsum hais tias kuv yog neeg zoo nkauj. Leej twg xav kom muaj nyiaj yuav tsum tias kuv yog neeg muaj nyiaj. Leej twg xav kom kuv keej yuav tsum hais tias kuv yog neeg keej. Thaum kuv hais nej tias Maiv Neeg koj hais lus tso ya dhau lawm, tab sis mas nej tsis paub cov lus no yog cov lus nyiaj lus kub xwb. Ib txwm txheej laus thaum ub lawv yeej tsis qhia, ib txwm nais khu lawv yeej tsis qhia cov lus zoo li no, lawv tsuas qhia tias yus tsis txhob muab yus tus kheej khav theeb dhau. Tab sis kuv tsis tau kom nej mus khav khav rau lwm tus thiab, hais rau yus tus kheej xwb, hais rau yus tus kheej xwb na. Cov lus no nais khu tsis qhia, yus niam yus txiv tsis qhia. Tej thaum muaj tej tug niag hluas nraug qhuas yus tias, o, niam tais koj tus ntxhais zoo nkauj kawg yom, thiab ntxim hlub kawg yom. Hu, tub, peb cov niag ntxhais no ces phem dab tuag li, hem nyuaj hem twm li os, lawv tseem hais ntawd na. Qha nam yus twb zoo nkauj tiag lawv thiaj qhuas yus. Txawm lawv lam qhuas yus xwb los yus cia li txais kiag lawv lo lus ces yus cia li zoo nkauj raws li ntawd, tab sis yus twb tsis kam txais zaum ntawd. Tub, kuv niag ntxhais no ces tsw quav thiab phem phem nkauj hem nyuaj hem twm. Hauj yus ua rau yus twb zoo siab los tseem mus hais li ntawd ces yus tus ntsuj plig no poob tag li lawm thiab. Ces txuas ntxiv no mus yog nej xav kom nej ntsej muag zoo nkauj, nej yog ib tug neeg uas tias tsis muaj ve las, tab sis kuv xav zoo nkauj yuav ua li cas na yom? Nco ntsoov hais tias nej siv npi ua ntxuav muag xwb na. Lub npi ua ntawm no nws yog ib lub npi ua tias ntxuav muag xwb yom, ntxuav muag ntxuav muag, sawv ntxov ntxuav, tsaus ntuj ntxuav. Ib tug poj niam yuav tsum muaj lub no phwj kom zoo nkauj. Yog nej tias ok, kuv siv npi ua zoo nkauj lawm, nej yuav tsum siv cov peeb phav li no. Ib tug niam tsev yuav tsum muaj na. Kuv muaj, kuv muaj, kuv muaj tab sis hmo no kuv tsis siv, kuv zoo nkauj na. Nej yuav tsum siv qhov peeb na. Thaum twg kuv tus txiv saib kuv daim di ncauj liab liab mas nws tias kuv ntxim ntxim hlub no na, yog ntawd kuv daim di ncauj yuav tsum liab plaim txhua lub sij hawm. Kuv daim di ncauj yuav tsum tau liab plaim txhua lub sij hawm. Yog li ntawd, nej mus nug nej tus txiv os, nej tias thaub koj puas nyiam kom kuv di ncauj liab? Yog nws tias koj niam, nws tias koj niam, kuv nyiam kom koj di ncauj liab ces kav tsij mus yuav qau liab los tha thiab xav. Tsis txhob nyob cuag ib tug qaib vom li ntawd tsis ok. Ces ib tug niam tsev yuav tsum muaj qhov peeb, muaj qau liab, muaj qau liab, muaj qau liab muaj qau dev los tha txhua lub sij hawm thiab muaj tshuaj ntxuav ntsej muag na. Yog nej xav zoo nkauj tsis cas pes siv kuv cov no, tab sis nej yuav tsum muaj ntawm nej tus kheej na. Lub no ces nws ntxuav kiag sawv ntxov tsaus ntuj xwb na. Ces kuv hais nej lub no ces yog nws ua, nws yog ib lub tshuaj uas ntxuav muag nkaus xwb os. Poj niam txiv neej los siv tau na, kuv tsis muab ntau vim tias ib pliag no kuv mam mus ntxuav muag na. Poj niam txiv neej los ntxuav tau na, poj niam txiv neej los ntxuav tau, nws yog ib lub tshuaj uas ntxuav muag na. Yog nws zoo yam no xwb os, nws ua kua yam no xwb ces nej coj pes, nej muab nej ntsej muag tub tub tag ces nej muab ntxuav. Nyob zoo rau koj nyab, nyab nyob zoo os. Nej siv ntxuav muag na, yuav rau nej ntsej muag ntawm no nyias thiab nej lub plhu ci zoo nkauj tuaj na. Yog nej xav kom nej lub plhu tshiab cuag li thaum 15 xyoos no ces nej siv lub no pais lwj lwj. Ok, noj cas ntawd yog hais tias nej xav kom nej tus txiv nws nyiam nej sab qub, vim hais tias peb laus lawm na, peb laus zuj zus raws lub hnub nyoog lawm. Yog nej yog ib tug neeg uas nej muaj muaj ntxhiab na, nej muaj muaj ntxhiab chaw mos los yog tias thaum nej yug me nyuam ntau ntau rau nej ob qho puab tais ntawd dub dub lawm no ces nej yuav tsum tau siv lub tshuaj no na. Lub tshuaj no ces yog tshuaj xus lias no, lub tshuaj no kuv twb siv tau ntev ntev los lawm. Nws siv nws yuav pab tau rau kom peb lub cev tsis txhob muaj ntxhiab na, tsis txhob muaj ntxhiab, yuav pab rau kom peb nyiam peb tus txiv tshaj qub tuaj. Kuv hais ntawd rau nej vim tias kuv tus txiv siv kuv nyiam nws tshaj qub tuaj na. Yog li ntawd kuv siv nws yuav tsum nyiam kuv tshaj qub tuaj, vim tias peb ua niam txiv nyob peb yuav tsum sib neej sib hnia txhua hmo. Ces lub no, no ces yog ib lub uas siv rau zoo heev na. Lub no kuj yog thiab, lub no yog lub tshuaj, lub no ntawm tuam txhab lawm, lub no ntawm tuam txhab xus lias na. Kuv siv ob lub no yom, ob lub no zoo zoo heev, yog nej tsis nyiam lub no nej nyiam lub no, lub twg los yeej tau, ob lub no ces yog pab rau peb ntxuav chaw mos los tias ntxuav poj niam thiab txiv neej qhov chaw ua neej los tias ntxuav pob tais, ntxuav pob tw kom pob tais dawb, pob tais huv na. Ob lub no siv tau ib yam na, leej twg xav tau lub twg nej kuj message tau rau kuv thiab coj mus siv na yom. Yog hais tias nyob zoo, nyob zoo cov niam tsev hauv TikTok na los peb hais txog ntawm kev tu cev, kuv twb hais tag lawm tam sim no ces kuv los qhia cov tshuaj zoo rau nej siv xwb. Ces nws zoo yam no, nej pom kuv hauv TikTok no es kuv daj rhuv xwb, nej txhob xav cas na, vim tias kuv lub koob no tsis paub xyov nws zoo li cas na yom, nyob rau Nkauj Zoo Khab na yom. Ces kuv hais nej siv tias yog nej cov tib neeg uas muaj muaj ntxhiab poj niam ntxhiab txiv neej, nej tus txiv muaj muaj ntxhiab no nej siv ob lub no na, ob lub no nws tua tau ntxhiab poj niam ntxhiab txiv neej zoo heev na. Lub no los zoo, lub no los zoo os, leej twg xav tau lub twg no ces nej kuj mus yuav siv. Yog nej nkag nrog tuam txhab os lawm ces nej mus yuav tuam txhab os lawm, nej nkag nrog tuam txhab xus lias nej mus yuav na. Ho yog nej hais tias ok nej tsis tau paub txog cov tuam txhab no los nej kuj message tau rau kuv na yom. Ho yog nej tias ok nej nyob nej teb chaws nej xav mus nrhiav no los mus nrhiav na. Nej txhob khuv xim nyiaj os, yog nej khuv xim nyiaj kuv qhia nej tias thaum twg nej tus txiv los nrog nej pw, nej muaj muaj ntxhiab mas lawv tsis xav los nws los hnia nej li na. Ces noj cas ntawd yog nej tias kuv yug yug me nyuam, yog pas tas kuv hais yug yug me nyuam yus lub cev qhuav qhuav lawm na yom, yus lub cev qhuav qhuav lawm no ces nej haus pob no na, nej haus pob no. Xav nplaum ntawm kuv no ces kuv haus pob no ua rau kuv lub tsev me nyuam na yom. Ua tsis muaj ib daim li lawm, tsis muaj ib daim li lawm. Muab tau pob yuam kev lawm. Yog thaum nej tsev me nyuam xaub qis, es thaum nej nrog nej tus txiv pw tag, vim tias thaum peb yug me nyuam coob coob na yom, ces thaum peb muaj ib plab me nyuam na yom, thaum peb muaj ib plab me nyuam, Maiv nqa no mus rau koj txiv, nqa no mus rau koj txiv. Thaum nej muaj ib plab me nyuam ces nej lub plab loj loj ces yuav ua rau nej tswm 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 nej lub plab muag na yom, tswm tswm nej lub plab muag ces ua rau nej tsev me nyuam poob qis qis na yom, ua rau nej tsev me nyuam poob qis qis ces ua rau nej lub tsev me nyuam poob qis qis, yuav ua rau nej dim dim zis thiab yuav ua rau nej ua tsis tau zis, yuav ua rau tej thaum uas nej dhia xwb los zis tawm ho tej thaum nej luag xwb los zis tawm ho nej ua tsis tau zis a. Qhov no ces hu tias tsev me nyuam poob qis na. Yog nej yog tus neeg uas zoo li ntawd no ces nej kuj xav mas haus Hmoob Xwm Txhiv pais tau thiab os. Thaum ub kuv tsis tau haus Hmoob Xwm Txhiv mas kuv hnov tau tias kuv cov leeg ntawd nws tuag ntau tshaj na, tam sim no kuv cov leeg ntawd nws zoo tshaj qub tuaj lawm thiab. Nej yuav tsum paub vib thi kas nws yuav muab nej qhov nqaij ntawd ua hauj lwm thiab na yom. Xws li nej xeem kej no yom, kuv yuav qhia vib thi nyaib tej zaum muaj cov paub cov tsis tau paub no yom. Vib thi uas peb yuav ua kom peb cov muscle los tias peb cov kab uas thaum peb qhov chaw ua neej ntawd thaum peb yug yug me nyuam na, peb cov qhov nqaij xoob xoob a, Nej xeem kej na, thaum nej mus tso zis na yom, seb thaum nej tso zis nej tso li cas na yom. Yog nej tso zis nej tib txuas tag nrho nej cov zis na yom, thaum nej dim zis na yom, nej tso nej txeg cov zis ntau ntau na. Nej txhob tso li ntawd na, nej yuav tsum muab nej lub qhov nqaij kaw, nej tso me ntsis nej rov qab kaw, nej tso me ntsis nej rov qab kaw, peb hu tias txiav zis txiav zis txiav zis yog li ntawd na. Vib thi kas no, vib thi kas no uas peb yuav kho peb cov kab los tias peb cov muscle los tias peb qhov chaw ua neej ntawd kom peb lub qhov chaw ua neej ntawd nws rov qab zoo tuaj thiab cov nej ua li no mus ib ntus nws yuav pom kev txawv txav rau nej sawv daws na. Ces thaum nej tso zis los yog tias thaum nej tsis tso zis, thaum nej nyob ib yam thaum kuv nyob li no xwb los yog kuv xav muab kuv cov kab ua hauj lwm ces kuv yeej ua tau nws yom, kuv ua npam tias tib txiav zis tib tso tib txiav zis, nej ua qhov no yuav pab tau rau kom nej lub tsev me nyuam los yog tias lub tsev tub qhov chaw ua neej ntawd nws zoo tshaj tuaj na yom. Ces nej kuj sim coj pais siv na, nej kuj sim coj pais siv seb puas pab tau rau nej yom. Qhov no ces tsis yog kuv lam tau lam hais os, kuv mus tom doctor, doctor qhia kuv ua kuv thiaj li txawj ua na. Ces ok, yog li ntawd leej twg ua npam tias xav haus pob no los nej kuj message tau rau kuv thiab yom. Pob no ces nws muaj peb caug daim nyob rau hauv na yom. Nyob rau koj thiab niam laus Maiv Kaim na yom, nyob rau ib tug viv ncaus los tshiab hmo no thiab nyob zoo txhua leej txhua tus na. Peb los tham txog kev tu cev thiab kuv tab tom faib txog kev siv khoom zoo rau nej na. Ces nws muaj yam li no xwb yom. Nej haus pob no yuav pab tau rau kom nej tsev me nyuam nyob siab thiab cev tsis txhob qhuav qhuav thiab rau nej lub cev noo tuaj thiab yuav rau nej cov tib neeg mas lawv tias hlauv hnyuv na, hlauv hnyuv los tias muaj qho peb hu tias qho tsis zoo saib peb tias hlauv hnyuv hlauv tsev tub no yom. Nej haus muaj cov pab tau los na, kuv muaj ib tug lub qhab nws tias nws muaj ib qho ntxob qev ntawm pob tw los na yom, tab sis nws haus pab tau rau nws zoo na, qhov no yog qhov kuv zoo siab na yom. Ces yog li ntawd nej xav kom nej tus txiv na yom, ua tsaug koj pab share, nkawd tsij mus like kuv mam los share rau koj thiab niam laus Maiv Kaim. Nej xav kom nej lub cev noo no ces nej siv pob no na, nej siv pob no. Ho yog nej tias ok mas ne, kuv yog ib tug neeg uas kuv muaj tej niag pob dub dub ntawm tej no los tias kuv tej nqaij no na yom, muaj cov niag dub dub no ces kuv qhia nej tias nej siv lub no na. Lub no ces nws ua los ntawm qhiav daj xwb yom, qhiav daj thiab kuv qhia nej tias qhiav daj thiab lawv muab mis thiab lawv muab tshuaj ntsuab nkaus xwb. Nej siv da dej yuav rau nej dawb dawb na, nej dawb dawb zoo nkauj na yom. Nej dawb zoo nkauj tuaj, yog nej tsis pom kev txawv txav no ces nej thaij duab cia na. Thaum no thaum kuv tsis tau siv xa da la thiab kuv tsis tau los siv tshuaj ntxuav ntsej muag na yom, kuv tsis tau los siv kuv cov khoom zoo nyob rau hauv online. Daim no ces, daim no nws yog ib daim ua xim dawb heev dhau nej ho tsis pom li thiab los lawm. Daim no daim thaum kuv los nyob hauv online na yom, los nyob hauv online los tias los siv khoom zoo ces kuv zoo no na, ho thaum ub kuv tsis tau siv ces kuv zoo no yom. Ces yog tias leej twg xoom cai xws li hais tias nej muaj teeb meem txog ntawm nej lub cev, nej lub cev ntaj ntsug los tias kev tu nej tus kheej no ces nej kuj los siv kuv cov khoom no na yom. Nej kuj tsis cam pees yuav siv ntawm kuv los yeej tau, nej mus nrhiav cov uas mas tias muaj cov zoo yam li kuv hais nyob rau koj thiab niam laus Kab Suav, nej mus nrhiav cov tshuaj uas yuav ntxuav kom nej chaw mos zoo, pab cuag qeb zoo li qe la. Nej mus nrhiav cov tshuaj ntxuav chaw mos rau kom yus lub cev tsw tsw qab a qe. Yus chaw mos tsw tsw qab los yog tias yus lub cev kom noo, kom yus lub ntsej muag zoo nkauj na yom, tham qau liab, xyaum tu cev ib yam li ntawd na. Ces li kuv hais nej, yog nej yog tus neeg uas muaj hnub nyoog lawm no ces nej txhob mus hnav cov khaub ncaws thaum thov lawm. Kuv qhia nej tias kev peb hnav khaub ncaws zawm yuav ua rau peb hluas dua tuaj na. Kev uas peb hnav khaub ncaws zawm tsis hais zawm lub cev zawm hnav kom zawm tsawv na yom. Ho yog nej hnav cov thoov thoov no ces nej yuav hnov tau tias nej yim huab pog laus tuaj na. Thaum ub mas kuv yog tus neeg zoo no yom, thaum mus yuav khaub ncaws mas twb tsis yog tias yuav cov kom me es yus yoo mov es kom me los na, cav mus tsom cov kom loj tshaj na yom, es lwm hnub yus rog tuaj thiaj haum no na. Tab sis qhov ntawd ces yog xa mais thaum ub xwb os. Xa mais tam sim no mas yuav tsum xav tias ok, yuav cov kom me mas mus yoo mov kom kuv yuag no yus thiaj zoo nkauj tau lawm. Ces, pab niag peb tham no zoo li tam sim no kuv hnov ncu ncu kuv sab caj npab lawm. Kuv hnov ncu ncu kuv sab caj npab lawm, puas tas kuv mus txhaj koob tshuaj kab mob covid na, nyob zoo rau koj thiab os. Nyob zoo, cas pom koj sab tes los ntshav. Nws tsis yog los ntshav os, nws yog kuv lub npi ua na. Nws yog kuv lub npi ua ntxuav ntsej muag xwb os Paj Tshuaj, Paj Suab, twb yog kuv lub npi ua no ntxuav muag kuv muab tso qhov no ces nws thiaj li ntws yam no xwb, kuv tsis muaj mus suaj so na ces nws thiaj zoo no xwb, nws yog tshuaj ntxuav ntsej muag xwb os. Nws yog tsis tsw qab na. Koj hnav cov tiab thiab cov tsho lub thib, koj hnav cov tiab thiab tsho thib lub xwb los cov tiab cov tsho tib lub hais li cas niam laus, koj hnav tias kuv hnav npaws tiab npaws tsho tib lub los yog li cas no los? Tsho ces kuv hnav npaws, thaum ub kuv hnav npaws 42 yom. Haus tshuaj Dolly Parton rau yog koj, ua yog kawg kuv tam sim no kuv hnov tias npab hnyav hnyav na, npab hnyav hnyav, yuav mus haus tshuaj rau na yom. Tsho no ces thaum ub kuv hnav npaws 40, npaws L na yom, npaws L los yog tias npaws XL thiab yom, nyob ntawm tej taij loj tej taij me, tab sis tam sim no kuv hnav npaws zoo li npaws M lawm xwb. Npaws M no vim tias kuv poob 10 kis lus na yom, kuv poob 10 kis lus ces kuv hnav npaws M lawm xwb. Ho ris no ces thaum ub kuv hnav cov npaws 46, 46 yom, tab sis tam sim no kuv kais los hnav cov uas 42 lawm xwb na yom, 42 los tias 40 ib yam li ntawd xwb na yom, ces nws kuj luv los lawm ntau na yom. Ces nws zoo ib yam li ntawd na yom. Ces 40, 42, pas mas li 40, 42 ib yam li ntawd na yom, vim tias thaum ub, kuv hais nej tias thaum ub kuv tsis tau online ces kuv yog tus no yom, thaum ub kuv tsis tau online ces kuv tus no ob theem nkauj tsaig, ob theem nkauj tsaig ho 70 kis lus yom. Tab sis tam sim no thaum no thaum kuv ua online ces kuv poob 10 kis lus na yom, kuv poob 10 kis lus kuv los ua tus khu maiv neeb tus neeg zoo nkauj no ces kuv yoo mov noj mov tsawg tsawg ces kuv poob 10 kis lus thiab kuv thiaj hnav khaub ncaws me zog tuaj na yom. Ok, ces li ntawd na mog, li ntawd yog tias nej ho xav tau kuv cov khoom yam twg no los nej kuj hu tau yom. Lub no ces ntxuav muag na, lub no ces ntxuav muag. Ib lub li no 25 na yom, 25 tsis nrog nqi xa na. Nej yuav ib lub no nej siv pas mas li ob hlis ntau na. Yog nej siv mus a, niam laus Kab Zuag, yog tias koj xav hais tias koj xav siv no ces ua ntej nej yuav siv Viva na yom, yog nej tsis maj cai siv rau nej lub plhu no ces nej muab siv, nej muab ib qho ib no na yom, nej siv rau tom nej qhov qab pob tsaig no es tias thaum ua ntej nej yuav pw nej xav siv ua ntej li, nej xav siv saib puas haum nej cov nqaij yom, nej siv rau qhov nqaij mos mos, nej siv rau tom qhov qab pob tsaig tom no, los yog tias nej siv rau ntawm nej qhov nqaij hauv no na yom, nej qhov nqaij mos mos hauv no na, los yog tias nej siv rau ntawm nej qhov nqaij mos mos kiag ntawm no yom, los yog tias hauv qab pob tsaig hauv no yom, lawv tias peb qho chaw no yog peb qho chaw uas mos mos na yom, tom no thiab hauv no na, los tias hauv no na. Nej sim pas mas li plaub tsib hnub li ntawd los yog kom nws, yog tias nws tsis muaj qhov khaus khaus, nws tsis muaj qhov tias kub kub, nws tsis muaj qhov npam tias ua pob no ces txhais tau tias nws haum nej, nej mam coj los ntxuav nej lub ntsej muag los tau na yom, vib thib siv Viva na yom. Vim tias yus kuj tsis xav maj has pab kas rau txhua txhua leej thiab vim tias peb nyias muaj nyias cov nqaij cov tawv na yom. Ces yog nej siv pais no ces siv yam li ntawd no, ho yog nej tias ok kuv xav siv kiag kuv lub ntsej muag no los kuj sim na, tab sis ntxuav dej txias xwb, ntsej muag ntxuav dej txias nws yuav zoo dua. Thaum nej ntxuav ntsej muag lawm nej tsis txhob muab phuam so nej lub ntsej muag, nej lub ntsej muag thiaj li tsis muaj khib nyiab yam li ntawd no na yom. Ok, ces lub no ces neeg laus neeg hluas yeej siv tau na. Ces lub no ces poj niam txiv neej los kuj siv tau thiab, nws ua los ntawm tshuaj ntsuab nkaus nkaus xwb na yom. Ces nws liab liab yam no na, nws liab liab yam no na. Ok, ces lub no ces vib thib siv ces siv li no, siv sawv ntxov tsaus ntuj los yog tias nej ntxuav Meskas ib yam li ntawd na. Ok, ho yog nej ho xav tau kuv qhov peeb no los nej kuj message tau, yog lub no yog 3 lib tas na, lub no yog 3 lib tas uas npam tias peeb tsis siv loos phwb na yom, peeb tsis siv loos phwb ces yuav ua rau nej ntsej muag zoo zoo nkauj na yom. Ces lub no no ces nws kuj yog 30 tsis nrog nqi xa na, 30 tsis nrog nqi xa nws muaj loos phwb nyob rau hauv lawm, nej tsis cam pees siv loos phwb na yom. Ces leej twg xav tau no ces nej kuj message tau rau kuv na yom. Yog hais tias nej yuav kuv cov khoom, nej yuav txog ob peb yam no ces kuv laij ib qho nqi xa rau nej xwb, tug nqi yuav poob los qis dua na. Ces cov Hmoob xwm txheej no los leej twg xav tau nej kuj message tau rau kuv thiab, ib pob li no 38 na yom, 38 tsis nrog nqi xa tej zaum tom ntej no tej zaum kuj ho yuav muab nce me ntsis vim tias nqi xa nce lawm thiab, leej twg xav tau no ces nej kuj message tau rau kuv yom. Ib pob no 38 tsis nrog nqi xa na. Ok, ces kuv hais kuv ua lub tshuaj ntxuav pob tw no ces lub no ces yog 20 na, lub tom lub dawb pas tas no 20 ib yam thiab, leej twg xav ntxuav pob tais kom tsw tsw qab no ces lub no na. Ok, ces hmo no peb sib ntsib li no yom, hmo no peb sib ntsib li no, ua tsaug nej sawv daws uas los koom kuv thiab. Thov kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo thiab thov kom nej muaj muaj hmoo thiab pw npau saum zoo, pw tsaug zog zoo na mog. Bye bye, nyob zoo nej, nyob zoo nej sawv daws na. Ua ib pliag lawv plawv nres koj lav na. Lawv sib ntsib dua, sib ntsib dua, kuv pais da dej lawm thiab na. Li ntawd pw zoo koj thiab os niam laus.